J, we hagati ya Lino G na Double J, kuri we ninde mwanditsi mwiza? Igikire. Demusani, iki cyo uvuga kuri Lino G? Lino G. Bon, soit ivyo munegura canke ivyo mushimagizako. Nyicuri ndiko mbwira Lino G. Menye icari. Ni umu artiste yavuye mbali. Yavuye kure. Kandi ni byinshi kugira agere hajya yarabivunikiye. Kandi si bose yigera gusaba ubufasha bakamufasha. Nibaza ko ari nka 2% vraiment bamufashije. Benshi rero bazi yuko iyo umaze kunywa itabi uvuga n'ikiri munsi y'ikirenge, urumva. Yes sir, this is Roxy TV. Umutumire ni The Monster, Jafar The Monster, The Monster. Jewe nitwa koresha umwanya, Mr Tugisho, umunyarusaku suto cawa, Mr Vuguta vyumye vyumye. Nakubwira ati The Monster uraberewe niwe. Umushinga amateka. Umushinga atagira n'umusiti. Atagira umupolisi. Atagira n'imbonerakure imukurikira. Igihugu kiba caranyizeye kubera ingumu yiwanje yicinga, avuga ati uyu gatumeye iki giti. Kabisa. Ingumu yiwe yicinga nta bapolisi barinda twenda kumuha. Umeze neza none nawe? Yeah, I am good, I am good. The Monster. Yo. Neza na neza, wewe ukorera entertainment cyane. Eh? Wewe ukorera umuziki w'u Burundi cyane cyane, ufatira ku muziki w'u Burundi cyane. Umuziki. Ukora ibintu vya football, ibintu vya politiki, why utagaragara mu bindi bintu? Umuziki. Umuziki. Kubera? Ko mba nkeneye ko umuziki w'u utera imbere ugere kure, kuko n'abawushinzwe n'abigize barawushinzwe barawunezwe bibire mu bindi. Barabihevye. Barabihevye, simbona abantu bawuhaye baza barawukurikirana. Kandi babihevye uca uvyikore. Nce ndavyikorera kandi nta muntu ampahiriza. Kabisa, The Monster. Ni kihe kintu abantu muri entertainment iki gihe gito gusa umaze bataragira utarigira ugaragaza muri game, muri entertainment? Haba ntaco kuraje hari ibintu arumva. Ibintu byose wabishize wabikoze uko biteguye byose. Byose birateguye, nta kintu jewe nkora kidaciye mu nzira itari iya nyayo, cyangwa ibintu biciye mu muco. Kandi nk'uko benshi bazi yuko je ndi umuntu wa rumogi w'urwego rwo hejuru. Je namambwira n'abantu benshi ngaha mu gihugu c'u Burundi, abakunzi b'umuziki w'u Burundi. Ibi bintu urumva, iyo nitubizamo twanyura urumogi te dukoresha tete umutwe n'ubwenge Imana yaduhaye. Urazi ko ubwenge ubuvukana, ubumenyi ubwigira muri iyi si. Twebwe rero mbwira abakunzi b'umuziki w'u Burundi, twebwe aka kazi tugakora tukiyebera, umva turitanga cyane ko dukeneye iyindi shusho y'umuziki w'u Burundi. Niyo mpamvu ndakubwira ati rero benshi bazi yuko je ndi umuntu anywa ibiyovyabwenge, aza ko akora amavideo cyangwa shobora kuza TV runaka ce ukuntu nkora ibikorwa vy'iwanje. Benshi bazi yuko ebana inza ntanyoye na kokayine imwe yo ku rwego rwo hejuru, urumva. Kandi je nta n'itabi nywa, nta n'inzoga nywa. Yeah. None ni bibi kunywa itabi canke kunywa inzoga, ni bibi? Urumva si bibi, gusa benshi baramaze kwimagina yuko unyoye itabi uvuga ibi, umve basurinda kuko je ndarinda. Uba ufise vibe. Je nta muntu ampahiriza. Benshi rero bazi yuko iyo umaze kunywa itabi uvuga n'ikiri munsi y'ikirenge, urumva. Mugabo je ndabikora kubera jewe nkoresha ubwenge bw'iwanje Imana yampaye, kandi nta muntu ashobora kumpahiriza kuko ni ubwenge bw'iwanje, no womuhahiriza gute ku bwenge bw'iwanje? Okay. The Monster. Why udakorera ku bintu vya football y'u Burundi kandi ukunda igihugu, udakorera ku politike y'igihugu, ugapostinga nka Son Excellence kenshi, ugapostinga nka bandi bubahwa mu gihugu? Why udakunda gukorera ku Muta jewe ndi umwana muto, sinokubesha. Hari sinzi akahise ku Burundi, niyo mpamvu ntashobora kwinjira muri ivyo bintu. Abazi akahise ku Burundi bashobora kubibandanya bakabikora. Jewe inzu umuziki, je ndazo aba legend, urumva. Muga akahise ku Burundi. Ntumbaze politike, ntumbaze. Wize, ufite amashuri angahe? James, amashure jewe wa nyuma none agire mara, ariko ntibyakunze. Terminal. Ntibyakunze. Muri cumi na kangahe? N'ubuzima mani, rega n'ubuzima ukura twega, n'ubuzima kandi ntahure. Kandi nawe Ko urwaye. je nta muntu amayeriza kuba narayahevye, ko n'ubuzima bw'iwanje n'ubuzima mba naraciyemwo butameze neza. So rero urumva, football nayo hari impano rega ziwawe n'izitari impano ziwawe. Je impano yiwanje ni gupromotinga umuziki kandi si n'impano, ahubwo jewe bindimwo no gukora cyane n'ubwenge. Umva, ngiye rero ntazi aba Real, sinzi n'abakinyi bayikinabo, rero nca gupromoka nje ngaho mbeshe ngo Barca, sinzi n'abakinyi. Mugo wumbajije ati: "Mbega Fizzo, indirimbo yitwa Umudodo yayisohoye ryari? Indirimbo yitwa Konzi?" Urumva? Konzi yayisohoye ryari? Naho nyene urumva. Oya basi, Superman yayisohoye ryari? Umviriza. Superman, let me be your Superman, yayisohoye ryari? Je ndibaza ni 2024, mu ntango, kandi nta muntu amayeriza, urumva rero. Jewe ivy'umuziki nije ndabizi, mubindekere. Si ivy'iwanyu, koresha umwanya ibintu vy'umuziki. Si iby'iwacu. Aho si ivy'iwanyu, hari abantu batari ivyo vy'umuziki. By the way, reka dukomeze ikiyago. Reka tuyage kuri Lino G na Double J. We, hagati ya Lino G na Double J, kuri we ninde mwanditsi mwiza? Umwambitsi. Umwanditsi. Umwanditsi. Hagati ya Lino G na Double J. Umwanditsi mwiza, bose ni beza, kuko je sindi ngaho ubwire nshigikira umuntu umwe, kuko bose bari mu kivi, bose bari ku kivi. Oh, ariko ikibazo wacumvise? Nacumvise. Hagati ya Lino G na Mpitemwo, Double J. wavuze mpitemwo. Oya, apana guhitamo. Kuri wewe ninde mwanditsi mwiza? Novuga ko ari Double J. Double J niwe mwanditsi mwiza? Ego. Akarorero fatiye kuki? Kugira wemeze, hari nk'umufana aca yaguhaririza ati: "Reka, reka, reka, reka." Double J impamvu ari umwanditsi mwiza, nawe wuzi umutera ubwoba gute, umubwira ati ngashanje, agwa muri ya style yiwe. None ntubona ko Lino G kubise swata kuri iyo song yambaye yitwa gute? Chérie. Kaba ni Chérie. Urumva? Ikubise swata gute mu gihe yaronse na show zibiri Muyinga no mu Kirundo, mu gihe iriko iravuzwa mu ma Rega mvuze studio ko agiye atandukanye? Erega wumva, benshi hari abantu batahura akora YouTube cyangwa ry'ama views. Nshatse kubashira aho bashaka, ni benshi bazi yuko burya barya bagabo bahembwa na YouTube. None ntibahembwa na YouTube? None niba amafaranga rero YouTube. niba tunzi. Bon, oya, uvuze ngo ntibahembwa na YouTube. Barahembwa, ariko Ariko wari uvuze ko badahembwa na YouTube. Oya, barahembwa, ariko YouTube si utunze umusani. Amusana atunzwe n'iki rero sa? Umusani atarose ubwo buteramo byo guteramisha abantu za karaoke, man, ntiwotungwa na YouTube. Uheruka kubona Wiz Designer kuri stage ryari? Wiz Design? Eh. Nawe ndazi yuko ubu abayeho nabi, ntarabayeho nabi. Wiz aba mu ntuze, we ambaye abahe? Ivyo nawe. Sanashi kuri nani, kuri miliyari, muri miliyari nzikaze, inzu nziza cyane. Ivyo navyo nzi, ivyo sinzi yaba, sinzi yaba. Oya. Gusa Okay, ndazi nawe ntamerewe neza vraiment. Ararembye. Araremvye. Si, kubera ubu. Urabizi, kubera kujya mwana ukiba mu banira vraiment. Imbe? Banira ababosi bategura ibintu, kuki uri umwana w'igihugu, toto akina, kuki mu mubanira Wizi, umwana afise impano? None uwo babanira, ubivuze kubanira, ni Wizi gusa wosabira kumengo nabaye mbidata Oya, ba wampa Bento ntitubabona. Exemple, erega je nakubwiye ku byo wambajije, mugo waguma umbaza n'abandi, nari kukubwira abo tutabona n'abandi tubona. Mugo ivyo ndakwishuye kubera aribyo wambayije Wizi. Yeah, Wizi ari amerewe nabi. Abayeho nabi. Kuko wambayije ati mbega atari kararonka ivyo biteramo, agenda gukora amakonseri, Ati abayeho nabi none. Yenshi ndakubwira ati ahubwo ubu rero ubu wowe ujya we wararemvye. Ararindiriye gute asohoye video iyi ari kumwe na Rinoji, agira asohora iyindi, yaretse gusohora Mivida, yaretse gusohora Teyamo, aguma akora imiziki, aguma Rega na arekura. support iraho none, barashobora kumusapotinga, ivyo birabaho. Hari abakunzi b'umuziki w'u Burundi bavuga ati: "Iyi mpano ntitwoyipfisha ubusa, katuyishigikire." The Monster, ni iki wovuga kuri Rinoji? Rinoji? Bon, soit ivyo munegura canke ivyo mushimagizako, ko yaramaze kwemeza, Rinoji aramaze kwemeza ati Rinoji aramaze aramaze kunyemeza nyene. Ya ryari yakwemeje ryari? Urya Rinoji, Rinoji agejeje kuri stage aratanga vibe, cyitwa vibe, agatanga umunezero. Umva ukuri. Akabereka uwo hari akandi ngo aze inuma hugu hugu. Sasa Rinoji ni umu artiste abikora neza cyane, n'ubu ariko arabikora neza, kuko ni umu artiste ataganda, aguma ari update. Kandi yaherutse gutera squatter. Urumva. Niko atubwiye. Rindira, reka kunciramwo, ivyo sindabishikire rega. Jewe kugenda kubwira ukuri, nca hirya no hino, hirya bihuriza hagati. Urumva Rinoji, urumva impamvu yateye squatter? Yumvise amajambo y'abantu ati: "Shanja, shanja uwo mudiho, shanja." Mani, umenye iyo wavuye, mani. Kandi iyo wavuye, nibaza ko si bose bagufasha iki, hari abakwinuba. Rero umenye ico uri, ndiko mbwira Rinoji, umenye ico ari. Ni umu artiste yavuye mbali, yavuye kure, kandi ni byinshi kugira agere hajya yarabivunikiye. Kandi si bose yigera gusaba ubufasha bakamufasha. Nibaza ko ari nka 2% vraiment bamufashije, naho ibindi vyo arapambana. Sasa rero impamvu ndakubwiye ati ubu yakubise squatter, yashanjije umudiho yahora aririmbamwo. Kubera iki? Kubw'amabwire y'abantu. Kandi abona neza ujya mudiho yahora abandanye, yahora akora, ari umugaburira. Ariko n'umuntu hari abavuga ati ni update, ni update nyine. Muta wubona, muta ntuzokumva amabwire y'abantu cyangwa iki, wowe ubona ico kintu kikugabura, kikaguha Iyo inoti. ndirimbo irabishe none, chéri, irabishe. Muti ijya ndirimbo irabishe vraiment. Ijya ndirimbo irabishe, ijya mudiho nahebe. Ate ahebe. Irabishe. Azike akimara kwimbura urunogo, acafurira ujya mudiho. Utire nk'uwo guhuza ubu nyine, wo mukuzanira ati muhanura. Rinoji? Iyo ndirimbo. Ico kintu kimuhanurako. Ayifute, ayikure ku rubuga. None izogandira hajya nyene nene rega shawe yayishyizemo amafaranga, ariko oya, vraiment ni squatter kuri ntaco nomuwezeza. Je sindi ngabwire ncana intege, ndi ngabwire ntere intege umu artiste wese. Ariko uramuciye Ariko ndakubwira ukuri rega, za muri kubesha abantu ngo ibintu bimeze neza bitameze neza. Je ndakubwiza ukuri, kuko je ndi umushinga amateka y'uwo muziki w'u Burundi, kandi ushobora kumpahiriza, kuko si wabimpaye, na je narabikoreye. Niyo mpamvu ndakubwira ati rero ko yabona ujya mu diho yahora akoramo wamugize we ari no munsi. Mani, ico no muhanura, ndibaza yo bandanya. Kirazira gushanja ikintu cagukuye hasi kikagushikana aho uri ngo ugihebe. None washoboye umuvyeyi yakuvyaya ukomeye, akomeye, akakurera, yabikimuga, ugaca umutererana. Yeah. Indirimbo ya Sat bitwa Busy Girl, urayizi? Yitwa gute? Busy Girl. Busy Girl? Eh. Ndayizi neza cyane. None mute none. Karirimba gato gato twumve ko uyizi. Mute nawe gira usomeshe. Akantu gato numve koko kuyizi, kuko je nabonye umengo wa wejejanyije imitima umengo. Mute jewe icya mbere na mbere ndakubwire kuresha umwana. Oya, hari ikintu ngomba kuri aho basi ngomba nakubaze. Sat-B ko yaririmbye indirimbo yitwa Busy Girl iri émotionnel, amba akaca akurikiza za umutu, za mashine, za ndetse n'ubundi urimo gushimagiza Son Excellence, yahinduye umudiho. Eske nawe ni umuhanura ati rero kirazira guhindura, rero guma hariya nyine? Erega bijya ujya sivyo azogumamwo, sivyo azogumamwo. Nari ariko sivyo azoguma. Oya, Lino G, oya, Lino G ngira ntazobigumamo kubera yabonye ko yahombye. Ngajya yabibowe na wene yabonye ati burya icyankuye hasi nagumye ndakibandanya, nosanga ndiko ndahomba gose, ahubwo n'izina ryanjye usanga riranasibwe ngaha. Niba bintu wowe mushimagiza ko rero Lino G Eh? ko uraneguye ryawuremo Bastian Schweinsteiger. Bastian Steiger, ah, bazi asha ivyo bito vyako. Ariko uyu niwe wateye imbere ngo nimwige indirimbo y'abasanini, none wowe nk'ubu none dufate. N'umwigisha ariko arakwigisha, umwiza banza ruhe kunshira, umwigisha ariko arakwigisha arakubwira ati iki kintu kivuga uko kandi ifise n'isobanuro yaco yuko. None ni izina ry'umukinnyi. None wowe ngo ndagisubiyemwo. Ni izina ry'umudage. Banza mvirize, ngo ndagisubiyemwo nkagitora, ndavuga rero gisigura iki? Ntushaka Erega gisigura. ubwenge bwanje bwaba bugarukiye ngaha. Nivyo nize. Nca ndakigusigurira insiguro yacu. Oya, ico ni Mbe ikibaho. n'ubu niwe ushobora kubitora. Oya, ivyo ntazo notora kuko kubera utambwiye isobanuro yacu. Okay, The Master, niki wabwira abantu bariko badukurikirana muri uno mwanya? Ariko badukurikirana muno mwanya, abafana b'umuziki w'u Burundi, icyo nagenda babwira ati yego, hari amakosa abasani bakora, mugo umaze kubona ngo kanenge umusani yakoze, kuko umusani wese afise imbuga ziwe. Urumva benshi ngaha mu Burundi bakunda gukoresha Facebook, sivyo? Wowe ubona ko umusani ico yakoze atari cyo, mani mugendeyo rimwe muri commentaire muvuga ati ico kintu nikibaho, kandi azoca gihishanje. Mugo hagiye yumwe akavuga uku, uwundi akaja akavuga uku, ibintu Agashima. bitandukanye, uwundi agashima, uwundi akanka, man, none azofata iki? Mugo muzojeyo kandi muba muvyirengagiye. Ego, muri abafana babo, kuko umufana burya w'ukuri, umufana w'ukuri ntashigikira amakosa. Ntubone umusani yakoze ikosa iri n'iri, nkajya nka Lino G, ijya ntuzi ijya ndirimbo yiwe yarakije kuri poste yiwe, yakoze poste kuri Facebook yiwe, kuri page yiwe. None iyo mwagiye, ndazi murabizi yuko ujya mu diho yagiyemo katari wo, iyo mwagirayo ncarimwe muri commentaire atanumwe, mwese ncarimwe mukanda ikintu bisa, je ndazi yuko uwo mudiho ntiyowusubira. Mugo hajya nije nabivuze, mugo hajya kubera abona mugo bamwete ngo nivyo ngo uje neza ngo Urashishuye. Ngo urashishuye. Aho rero nibaza ntazisoma ziya commentaire, arazisoma. Hajya hari igihe atora agatebe kavuga ati reka ndabe igikorwa narekuye, ndabe nyine bacakiriye, ndabeshe? Yego. Sawa, abirabira hajya rero muvumo y'abantu ingene bimeze. Hajya abonye bamwe baramubaza ati "Turakwemera." Ariko nibo bamuhanuye ngo hindura umudi, za commentaire yarazisomye ngo hindura umudi. Bariyo, bariyo abatahura umuziki. Erega izi mbuga nizija ko ibijuju vyose, ahako n'incabwenge. Hari abariyo benshi kandi abandi nabo batazi umuziki cyari cyo, ati ngo yamani, ati ngo abana, ati ngo washishoye ndake, ati ngo abaye hit yihe? Kamwe kariyicira bwa bufana bwawe, umufana uhagarika ku mufana i 2026. Okay, reka nagushimire cyane, The Monster. Tuzosubira ubutaha mu bindi biganiro tuyaga cyane cyane ku biteramo n'ama insolite aba yabaye muri Buja Flava. Ntari papa. Asante sana. Asante sana, papa.